Perkenalkan, si Takur Tulung Tumpuk. Burung cantik dengan mahkota warna-warni ini adalah penghuni asli hutan Jawa. Ada di pegunungan Sanggabuana, tapi ingat, keindahannya bukan untuk dikurung. Sesuai Permen LHK 106 tahun 2018, burung ini adalah satwa dilindungi. Menjaganya di alam liar adalah tugas kita bersama. Mari lestarikan, jangan diburu. Biarkan suaranya tetap abadi di hutan kita.